Je ne peux pas oublier les balles d'octobre. Je ne peux pas oublier les longs mois d'hôpital. Et je ne peux pas oublier aussi les 16 nuits de séquestration. Donc, je suis confronté à me battre sur plusieurs fronts. Si la Kabylie m'appelle, j'y retournerai. Quant à dire quand, je ne le sais pas. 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 Yettwakkes bab n wawal, iwakken tidet ur d-tettban. Azref a ɣ-d-yessawal, zdaxel n teɣdemt iḥfan. Ma nedda deg ubrid n ccwal, d kra seg wid i ten-icban, yenǧer ubrid-nneɣ nettɣawal, irgazen werǧin ɣ-kfan. Tewɛer tissirt n nndama, ay izem anda telliḍ. A yemma ɛzizen, a yemma, imcewwlen deg-sen tettwaliḍ. Deɛwessu, asirem, tuzzma, tiɣri n yemma deg-s tettekkiḍ. Tiɣri n taǧǧalt sliɣ-as, mi yettwakkes zznad i cckal. Ay aḥbib-iw, tameddit n wass, imcumen beggsen i lmuḥal. Ay akal, ḥader ṣṣifa-s, yak seg ḥeddaden n wawal. Ay imesdurar, Ǧerǧer yessawel i Luris, atan ad d-yuɣal ttaṛ. Amaziɣ ur yettu laṣel-is, sel kan i dderz n tewser, wwin Muḥ ttfen tarbut-is. Ad beddeɣ di tizi ssawleɣ, nadam ɣef tebrat yeldin, armi glalzeɣ i faqeɣ, a leḥbab-iw i ɣ-yezdin, lebɣi-w d ṛṛay-iw neṭṭleɣ, d yiswi-w ma wwiɣ-ten d aɛwin. Ad ttnadiɣ tatut mi qeḍɛeɣ layas. Ahaqel alamma d lmut, tudert acumeɣ lbenna-s. Rut a Leqbayel ɣas rut, tessawḍem ṛṛeḥma i Lwennas. Rut a Leqbayel ɣas rut, tessawḍem ṛṛeḥma i Lwennas.